Pamirsa, panglimbakang pandemi COVID-19 ring Bali janten durung ngrauhin gatra becik sané mawasana majeng sektor pariwisata. Sakadi kawéntenan pangrauh wisatawan ka wisata Suwat Waterfall daweg kalaksanayang PPKM, ngeniang panedunan ngantos 15% arahina yéning saihang ring rahina ketahnyané. Kahanan panglimbakan pandemi COVID-19 janten ngicén wesana majeng makudang-kudang genah wisata pamekas sané wénten ring Provinsi Bali. Silih tunggilnyané wisata Suwat Waterfall ring Désa Adat Suwat, Kabupatén Gianyar. Manut Putu Partama, pinaka pengelola nlatarang, kawéntenan wisata air terjun sané sampun kalimbakang daweg warsa 2019 puniki, manggihin panedunan pangrauh wisatawan daweg COVID-19 miwah kakaonang malih ring pamargin PPKM saking pamréntah. Dados 15% rahina yéning saihang ring rahina ketahnyané sadurung pandemi nglimbak. Ya, kami ingin menjelaskan juga tingkat kunjungan sebelum COVID-19 ini lumayan cukup ramai, sekitar 70 sampai 80 orang per hari. Tetapi saat COVID ini, pastinya customer yang datang itu drastis turun. Ya, khususnya PPKM dan PSBB ini kita sangat pengaruh sekali dampaknya di sini. Untuk COVID, untuk di musim COVID ini itu sangat berdampak bagi kami selaku pelaku pariwisata di Bali. Oke, untuk pendapatan tiket selama COVID ini sangat turun drastis. Kita bisa merasakan sebelum COVID itu kita bisa mencapai average itu 100%, kira-kira itu 80 orang, dan untuk di musim COVID ini mungkin kita bisa mencapai 20% atau 15%. Rauh mangkin pengelola wantah ngandelang kunjungan wisatawan domestik miwah wisatawan mancanegara sané kantun meneng ring Bali. Tios punika ring Suwat Waterfall taler kajangkepin antuk sarana protokol kesehatan tur kapatutang nganggén masker majeng pangunjung sané rauh. Kaptiang pandemi COVID-19 sida digelis matilar, mangda sektor ekonomi miwah pariwisata krama pamekas ring Bali sida mawali nglimbak. Juliana miwah Ernawan, Bali TV.